Tere tulemast raamatuklubisse, kus ma räägin natukene nendest raamatutest, mida ma olen hiljuti lugenud ja millest ma teen siis väikesed kokkuvõtted. Nime osas ma mõtlesin tükk aega, et sellel raamatuklubil võiks olla oma nimi, et eristada seda teistest videotest ja tundus nagu hea mõte, ainu. Ja siis ma mõtlesin erinevaid nimesid, näiteks Grammar. Aga siis ma sain aru, et viie miinuse tüübid lihtsalt võivad tulla ja hakata mingisuguseid tasusid nõudma, sest et Rämmar on nüüd mingisugune kaubamärk. Päist uskumata. Good for them muidugi. Good for them. Siis oli variantide hulgas veel kaanest kaaneni või siis kaane all. Mis ma veel mõtlesin? Raamatukaan, nimelt raamatukaan. Ma tean, et raamatutel on kaaned ja raamatukaas, aga et nagu imed raamatuid sisse, siis on nagu raamatukaan, mõistate? Ma ei saa, et need lõpuks mitte ükki nendest ei jäänud sõelale, sest et need ei ole see nimi, mida ma otsin, aga kui kellegi on nii hea idee, mis võiks edaspidi raamatuklubi nimi olla, siis andke tulla. Nii, aga täna siis mina tegin teed endale juba, võtke teed asja kõrvale, sügis on või siis mis iganes teile endale sobib, mis iganes on teie enda tassike teed. See oli nii halb praegu. Ma peaks ära lõpetama video juurde. See on raamatuklubi seeria mõtteviisi raamatud. Esimene raamat, Petra Boki Mindfuck. Vahepeal vaatan sinna arvesti poole, sest et mul on seal kokkuvõtted raamatutes, sest et ega ma neid pähe ei õppin, eks ole. Alustame Mindfuckist. Neli suuremat peatükki. Nendeks on Mindfuck ehk võimaliku ja tegeliku elu vaheline lõhe. Mindfuck ehk seitse viisi, kuidas ennast takistatakse. Siis kolmas osa julge mõtteviis, miks ennast saboteeritakse ja neljas suurem peatükk õpime mõtlema õnnelikuks saamine. Ja mis asi see mindfuck siis üldse on? Petra sõnul on mindfuck väljamõeldise ja reaalsuse vaheldumine, mis tekitab illusioone ja mis võib olla ohtlik. Ühtlasi on ka see saboteerimine, siis kas teiste saboteerimine või ka enda saboteerimine. Lisaks toob Petra Bok välja sellise mõiste nagu paralleelmaailm. See on meie peas, see on oma uskumuste süsteem ja omamoodi sisekõne, mis kasutab siis kuidagi sellist erilist loogikat ja sõnastust ka. Peamised seitse arhetüüpi, kuidas inimesed ennast segavad ja ennast saboteerivad, on Petra Boki sõnul katastroofiline mõtteviis, ennast salgav mõtteviis, survestav mõtteviis, arvustav mõtteviis, reeglitele alluv mõtteviis, usaldamatu mõtteviis ja liiga motiveeriv mõtteviis. Katastroofilise mõtteviisiga inimene mõtleb, et teda ootavad ees vaid ebameeldivad ja isegi kohutavad ajad. Inimesel on kogu aeg olemuslik ebakindlus ja ta näeb kõiges ohtu. Ehk siis teda võib tabada õnnetus, ta võib jääda haigeks ja nii edasi. Ennast salgava mõtteviisi inimestel on omane selline mõtteviis, et kõikide teiste vajadused ja huvid on tähtsamad kui tema enda omad. Survestav mõtteviis on julm ja agressiivne mõtteviis, mille puhul kui siis mõtlemine on tavapärane. Ehk siis kui seda ei tee, siis juhtub nii. Arvustav mõtteviis on pidev eesmärgi ja oleviku võrdlemine inimeste enda, ühiskonna valitud ideaali ja tajutava reaalsusega. Vaimne energia kulutatakse kõik sellele, et kujutatakse ette, mis peaks olema, mitte sellele ei mõelda, mis meil praegu juba on. Reeglitele alluva mõtteviisi puhul on omane selline
rangetest juhuslikest ja vananenud reeglitest kinnipidamine. Selle mõtteviisiga inimesed tunnevad, et nad on kaitstud vaid siis, kui nad täidavad mingisuguseid teatud reegleid. Ja selliseid reegleid kehtestatakse nii endale kui ka teistele. Ehk siis näiteks, kui ta armastaks mind, siis ta helistaks mulle rohkem kui kord päevas. Selle alluva mõtteviisi puhul on omane selline või mõtteviis, et kas laps või karjäär, töö või lõbu ja nii edasi. Usaldamatu. Parem on mitte teiste inimestele ja nende motiividele lootma jääda. See mõtteviis aitab kaitsta pettumuste eest, aga hoiab eemal ka uued kogemused. Liiga motiveeriv mõtteviis on selline, kus inimene ootab endalt liiga palju, et ma pean olema kogu aeg lõbus, kogu aeg enesekindel, kogu aeg optimistlik ja nii edasi. Ja Petra toob siin ka välja selle, et tõeline motivatsioon on see, mis paneb tegutsema. Illusiooni motivatsioon on tavaliselt see, mis tulemusi ei too. Ehk siis inimene võib hakata suure hooga midagi tegema, aga ta ei püsi selle rajal väga pika aja jooksul. Oleme siis 7 viisi, kuidas me ennast põhimõtteliselt saboteerime ja toob välja ka selle, et meie mõistus mõnikord võib mängida selliseid trikke, et ta kasutab neid 7 eelnimetatud arhetüüpi segatüüpidena. Vaimsed barjäärid või mindfuckid, nagu ta neid ise nimetab, on praktiliselt meil selle jaoks, et hoida meid igasuguste ohtude eest ja hoida meid turvalises kohas, aga samal ajal kui need lähevad liiga ekstreemseks, siis on need ohtlikud, sest et need röövivad ära meie sellise uuendusmeelsuse ja õpihimu. Kolmandus osas räägib siis Petra sellest, et miks ennast saboteeritakse. Nendeks on personaalne loogika, lapseoleku domineerimine, kultuuriline mälu, eluõiguse kontseptsioon. Nii, mis need asjad siis kõik on? Personaalne loogika on siis midagi sellist, mis kujuneb välja lapsepõlves. Ehk siis meil on mingisugused arusaamised, mõistmised sellest, kuidas maailm toimib. Näiteks mingisugused perekonnamudelid, et ema ja isa tülitsevad kogu aeg. Lapse jaoks saab see normaalsuseks, siis see ongi tema personaalne loogika, et see ongi normaalne peremudel, kui ema ja isa tülitsevad. Lapseolek, mis see siis on? On tehtud siis mõningad teadusuuringud elektrilise stimulatsiooniga, millega on siis ära tõestatud see, et me ei mäleta oma lapsepõlvest ainult mälestusi, vaid ka mõtlemismustreid, tundeid ja käitumislaadi. Ja meid on võimalik viia elektrilise stimulatsiooniga sellisesse lapseolekusse tagasi, kus me mitte ainult ei mäleta kõiki neid asju, mis lapsepõlves on olnud, vaid ka me tunneme ja hakkame käituma nagu lapsed, ehk siis me olemegi lapseolekus. Ja lapseolekus inimesed on siis sellised inimesed, kes ei võta vastutust. On siis tavaliselt üsna abitud ja loodavad pigem teiste inimeste abile. Ja puudub neil ka selline ratsionaalne mõtteviis. Kolmas asja, mille Petra välja tõi, on nii kultuuriline mälu. Ehk siis see on midagi sellist, mida meie kultuuris meile õpetatakse. Meie enda kultuuris, ma arvan, et on see selline võõra viha, üsna selline suur, et meil Eestis kardetakse seda, et vene keel tehakse riigikeeleks, et siis kindlasti varsti ei ole enam Eestit või kui me oleme Euroopa Liidus, siis kaob eestlus ära või kui meile tulevad välismaalased tööle, siis kindlasti eestlus ei ole enam see, mis on ja nii edasi. Ehk siis see kultuuriline mälu, et kui kunagi tuli võõras võim meie riiki, siis me jäime oma vabariigist ilma, kuidagi on kandunud tänapäeva. Ja viimane asja, mille Petra välja tõi, oli siis õigus oma elule, mis on tegelikult Ulrich Becki kontseptsioon, mis põhimõtteliselt käsitleb seda, et meie ühiskond on varasemast vabam
aga see toob kaasa inimestes ka sellise turvatunde puudumise ja ebakindluse. Ja lisaks toob inimestes esile sellised küsimused nagu, et millest ma peaksin lähtama, kui kohustuslikud normid puuduvad. Mis asi on edu, kui keegi seda ei määratle? Ja kas ma olen teinud õige valiku, millal ma olen teinud õige valiku ja nii edasi. Ja viimases osas räägib siis Petra sellest, kuidas õppida mõtlema ja kuidas saada õnnelikuks. Meil on kaks loomulikku võimet, nendest esimene on võtta vastutus, teine on tähelepanu juhtimine. Mida ta sellel silmas peab, on siis see, et inimene peab mõistma seda, et tema ise vastutab. Tema, et sa võtad täieliku vastutuse selle eest, mida sa mõtled, mida sa ütled ja mida sa teed. Ja ehk, et sina ise oled kontrolliv, mitte kontrollitav. Et sinu mõtted ei kontrolli sind, vaid sina kontrollid oma mõtteid. Ehk, et kui sa oled võtnud vastutuse, siis sul on ka enesekindlus valida, kuidas sa mingile teemale, olukorrale iseseisvalt lähened. Ja teine siis oli tähelepanu juhtimine. Kas sa tahad hõivata oma elu hirmude ja barjääridega või sellele, et kuidas oma unistusi täita. Ehk siis mitte, et sa ei mõtle sellele, mis on kõik sinu takistused, vaid mõtled sellele, millised on kõik sinu lahendused. Nii, lisaks toob Petra Pokk välja siis ka 10 esmaabi võtta, et mindfuck rünnakute vastu. Ma ei hakka neid siin kõiki üksipulgi läbi võtma, aga näiteks stop, ehk siis peata enda mõtted hästi kiiresti. Ehk siis, kui sa juba hakkad mingit halba mõtet enda peas mõtlema, siis ütle kõva häälega või mõttes stop ja ära lase sellel mõttel enda pähe tulla. Või siis teine variant, mis ta on välja pakunud, on selline, et küsi endalt, kelle probleem see on. Ehk siis, kui see on midagi mingi selline probleem, mida sina saad lahendada, siis tegutse sellega. Kui mitte, siis see ei ole sinu probleem ja see ei peaks sinu mõtetes olema. Ja Petra Pokk toob siis välja selle, et kuidas siis liikuda parema mõtteviisi poole. Ja ta toob välja, et selle jaoks on vaja õigeid küsimusi, suhtumise muutumist, püüelda parema elu kvaliteedi poole ja ümber häälestada enda selline sisemine valvur, kes neid mindfucki strateegiaid siis sinu peal kasutab. Ehk siis need õiged küsimused võiksid näiteks olla sellised, et missugune on minu vastutus selles olukorras? Et kui midagi läheb siis hästi või halvasti, mis on minu vastutus, ehk siis mis on need strateegiad, mida mina pean edaspidi kasutama? Millele ma tahan pöörata oma tähelepanu ja millega ma tahan tegeleda. Ehk siis jällegi see tähelepanu juhtimine, millel on sinu enda fookus. Siis ta toob välja selle, et loo endale selline võimaluste suhtumine. Ehk siis sa ei pea mõtlema seda, et laps või karjäär. Mõtle laps ja karjäär. Ehk siis millised lahendused on vaja selle jaoks, et sa saaksid mõlemat. Sa ei pea valima ühte või teist. Lihtsalt sa pead leidma sobivad lahendused, et need tööle saada. Ja lisaks soovitab siis Petra mitte püüelda ainult õnne poole, sest et see on ainult selline positiivse tunde poole püüdlemine. Vaid ta soovitab siis leida sellise eesmärgi, mis loob erinevate emotsioonide terviku, aga oleks ka ahvatlev. Näiteks kõrge elukvaliteet, mille sees on siis nii vaimne tervis, füüsiline tervis, rahalised väärtused, pereväärtused ja nii edasi. Aga vist saigi selle raamatu kõige olulisemad asjad räägitud. Mindfuck. Ma ei oska selle kohta midagi öelda tegelikult, sest et ma tunnistan ausalt, et see raamat oli see raamat, mis mulle endale kõige vähem meeldis. Võib-olla see sobib sellisele inimesele, kes tunneb, et ta selline mõtteviis on kuidagi negatiivne, et ta vajab mingisugust sellist mõtestatust, et
mis mu peas toimub. Ehk siis nendel inimestele võib-olla see raamat võiks nagu lugemiseks ja esimeseks tutvumiseks sobida. Et olla lihtsalt teadlik sellest, millised mõtteviisid meie peas toimida võivad. Tšau! Ja muideks see nimi ikkagi, et mis raamatuklubi nimeks saab, palun andke teada.